Okay. Ka naule nan dihlak tein atu ah Zoom ah nan sinah kaa tel khawh caah nan cung nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Zoom in kan hmuh hna nan dihlak tein nan cute tuk. A dawh zong nan i dawh tuk. Sayamah chimhmi bia zong nan ngai. Culawng hmanh si loin Pathian zong a duhmi lawng te nan si tikah hin kan zoh hna tikah hin ka thinlung a dam tuk. Tuzaan kha sayapa nih khan keimah ka life chung i ka bawa chung i ka tonmi kong he pehtlai in na naule tete sharing tuah hna ka ti tikah hin a dang pi khi hawi dang bantuk atu siam ah ti bantuk hin cawnpiak thiam tukmi ka si lo tikah hin keimah i ka kaa tlaih pengmi ka ngakchiat in tanghra tanghra ka kai zong siseh ka ngakchiat tein kaa tlaih pengmi Bible cacang te hi ka naule sinah sharing tuah ka duh. Mah Bible cacang te cu zeizah zeidah a si ti si ahcun phungthluk bia a ngan pathum a hme panga in pahra tiang hi si. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter hna lai. Mah mithmuh i a fimmi va si hlah. Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak kha mertak ko. Na taksa caah damnak a si lai i na ruh caah sii a si lai. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlei hmasa bik hna in upat hna, cun na rawl inn cu khat thluahmah in an um lai i na mitsur na mitsur nennak khor cu mitsur hang in an liam lai ti. Mah Baibal caang ti hi keimah ka life chungah hin thazaang ka lak pengnak a si. Pakhat kha lungretheihnak, ngaihchiatnak ka ton zong ka ton ka ton caan zong ah siseh, minung taksa sinak in ruahchannak a pih caan zong ah siseh, hi Bible cacang te hi thazaang ka lak pengnak a si ti kha pakhatnak ka sharing tuah kan duh hna. A pahnihnak ahcun keimah hi na kan theih ning ahcun Myanmar Idol winner Esther Do Chin Sung te na kan theih. Asina belte in keimah nih kaa hmuh ning ahcun kei cu Laimi nu, Lai khua, Hakha khua fate ah a chuakmi nu, hawi hawi zong biachim holh rel zong in siseh, fimthiamnak zong in siseh, hawi a tluk lomi, hawi a tluk lomi ka si. Cun mi nanmah nih cun hlasa si minthang si na kan ti ko na belte in keimah nih cun hlasa le minthang ka si tiah kaa ruat lo. Atu nan sin ka um tik zongah hin ka nau le zei ka ti lai hmunkhat kaa dang i ummi ka nau le he tonnak caan ṭha ka ngei ti ka ruah tikah hin nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Siaherhnak in a ka autu siamah siamah te cung zong lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka life tuzaan ah hin siapa nih na life i na tonmi kongah thazaang peknak sharing sharing tuah a ka ti tikah hin ka ruat ngaimi cu ka ngakchiat tein hin zeitik hmanh ah hlasak cu ka huam tuk ko. Hlasak cu ka huam tuk ko. Ka nau hika i ummi ka nau le zong hi nan huammi nan thinlung i dream ka ti lai ta ti nan ngeihmi khi um ve ko lai. Nan ngeih pakhat cio nan ngei dih ko lai. Asina belte in kei kei ka huammi hi cu ka ngakchiat tein hlasak hi rak si. Hlasak hi rak si tikah hin minung taksa sinak in family background zong in siseh nanmah bantuk ngakchia tein Sunday school hna ka rak kai lio ah hin na upat tikah zei si na duh a kan ti hi a suro a suro ka ti tikah khin zeitin hmanh in khin cheukhat nih cun an nih chuak zeitin hmanh zong na sa kho lo ti zong khi um. Asina belte in a biapi bikmi cu kan duhmi kan lungthli tum kha ngol hngal lo tein Pathian sinah kan hauh chih kha a biapi. E atu ka nau le nanmah cio cung zongah hin dream nan ngei lai, hmailei ah sin duhmi a um ko lai. Atu zong ram a ṭha lo, zawtnak hna si, minung taksa sinak in cun zei ka ti lai, Hnyawlinchet um lo bantuk in khin hnyawlinchet um lo bantuk in khin chikkhat cu kan um dih. Asina belte in na lungthli tum naa tinhmi, miphun le ram ca naa tinhmi siseh, nangmah personally na duhmi naa tinhmi siseh, mah khakha ram a ṭhat lonak nih in donhter hlah seh. Pakhatnak ah upama atu bantuk atu bantuk social media a ṭhawng tuk ti tuchan ahcun social media a ṭhawn tuk tikhin social media hi. a ṭhatnak lei in hman khawh le a ṭhatnak lei in kanmah pumpak ṭhanchonak caah a ṭhatnak lei in hin nan hman nan hman khawhnak ding caah hin zei ka ti hnga a herh lomi video short clip hei ti bantuk zohnak caah in social media ah hin upama cacawn zong ma siseh mirang ca zong ma siseh uma hlasak huammi nih hlasak zong ma siseh uma bawlung chuih huammi nih bawlung chuih zong siseh uma rawlchuan huammi nih rawlchuan zong siseh kha bantuk tete zong kha online ah tampi zoh khawh si cang. Hlan lio bantuk in nan nih cu nan ngakchia tuk rih nan thei lo. Hlan lio bantuk in form form zei ka ti lai hlan lio bantuk in TV inn ah um sawh in nu le pa he Korea zatla series zoh bantuk kha kan si ti lo kan ni kan chan ahcun phone zong um cang, internet zong a ṭha cang. Mah tikah internet hi social media hi nanmah nan life caan nan ṭuṭatnak ding caah khan hman khawh i zuam u ti zong kha ka naule pakhat a chimh kan duh fawn hna. Cun keimah zong hi zei ka ti lai hla hlasak ka cawnnak hlasak hlasak ka huam tuk tikah hin siamah te sin hei ti bantuk zong biakinn i sing-song service hei ti bantuk hna an tuah zong ah hin khi music program ka ti lai ti khi bantuk an tuah zong ah khin zeitik paoh ka kai pengmi cu vocal classic ka kai pengmi cu ka chim duhmi cu cawnpiaktu ṭha le hmailei ah lamkaltu ṭha kan hmai an um lo tikah hin duhnak kan duhnak kan thinlung nih a duh cang ahcun zei zei thil paoh khi tuah khawhnak ding khi a lam um dih. Na thinlung nih a duh si ahcun lamkhat a si lo hmanh ah lamkhat nan duh duh zei ka tuah duhnak nan tuah khawhnak ding thinlung nih an tei hna si cun a lam kip paoh in khin a si kho lo ka tuah kho lo lo ma cu si deuh ruangah thaizing ah timi thawnmi khi nan ngei lo lo. Mah tikah khin nan thinlung nih nan duhmi nan thinlung nih a duh takmi kha cu ngol hngal lo tein khan zeitik ah dah aa thlen te le upama ram aa thlen tik tiang hei te hna khi nan hngah a si ahcun zeitik hmanh ah nan duhning nan phan kho lo. Asinain atu bantuk caan te ah nan huammi zong siseh hmiolinchiat ngei bu tein nikhat khat caan khat khat ka caan a phak te tik cu timi ruahchannak nan ngeih i nan i tlaih chih i atu tein din lo tein duhsah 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 tein nan nan tuah peng a si ahcun a tik cu lah caan a phak tikah a theitlai nan zun ṭhan te lai. E, atu zan i Bible ca ka relmi zongah khan zeidah si ti cu minung nih hin kan i zuam ko, a hmaan ko. Minung i zuamnak i zuamnak lawng hin zei thil hmanh hi a rak tling dih lo. Mah ruangah hin zeidah a si ti cu Pathian nih kan caah tikcu le caan hi minung pakhat cio cungah hin a kan chiahpiak dih. Kanmah kan zei ka ti lai Pathian nih hin kan caah hin atu kai ummi kan naule tete zong atu ram a ṭha lo zawtnak hna si hmailei ah siang kan kai kho lo nan ruah caan um ve ko lai ka thin na thinlung in nan ruah caan um ve ko lai asina belte in hi hi pi a vun dih tikah khin minung pakhat cio nan caah hin Pathian nih a ṭha bik le nan i zuamnak cungah khan Pathian na thluachuah pek ding Pathian a zungzal ready a si. Mah tikah khin nanmah lei in nan i zuam ve a hau. Nan duhmi cungah Pathian nan hauh chih a hau. Atu siamah nun i ti bantuk in thawhlawm pek lei zong seh pekchanhnak zong ah siseh mah nanmah nan duhnak cung zong ah siseh ngol hngal lo tein Pathian nan i hruhpi le Pathian nan i tlaih chih zei thil nan tuah paoh ah Pathian pakhatnak nan chiah zei thil nan tuah paoh ah zei ka ti lai nan duhmi thil nan tuah paoh zongah Pathian nan hal hal chih le Pathian hnawhhnawh chih ahhin cun zei ka ti lai Pathian nih hin pek lo le pek lo in pakhat an um hna lo. Pathian cu kan minung kan samfa in siseh kan a kan thei dihtu kan thinlung a dikthliar a hmu dihtu a nungmi Pathian a biami kan si. Mah ruangah na lungthli tum kha thup sawsawh ti hlah, na lungthli tum kha na thinlung i a ummi si na duhmi cungah khan i zuam law naa zuamnak cungah khan Pathian nih thluachuah an pek lai ti kha ka zon hin tlawmpal te thazaang peknak zong in siseh tlawmpal te chim ka duh. I TTP keimah lawngpi Zoom i vun chim zong hi zei ka ti lai a simpi a simpi lomi hna um sual ah nanmah lei in ngakchia lei zong siseh theih nan duhmi biahalnak te zong biahalnak caan te ka van on ta lai. Nan duhmi bia nan duhmi bia hal khawh si. mah cungin khan ka life experience maw silole hla ka saknak maw silole family kong maw nan duhmi theih nan duhmi kha rak ka hal ulaw ka le zong keimah nih ka tonmi chungin kan chimh ve hna lai timi ka han tlawmpal te chim ka duh. Hodah bia hal ah ka duhmi nan um maw? A zawmi nan um ve bak ah hin. Zaw. Kei zong ka zaw i ka zawt leng pin ah khan a hlei in khan ka or pitmi kha tutiang dam kho lo. Mah tikah khan phone leng Omicron le Covid hi cu siaun sin a vai piak zong ka ṭhat lo tuk khan a ka zoh peng tu ka siamah nu ka chawnh tik khan ka or he zei ka ti lai inn ah khin cite hang in khin va tuah a ka ti cite hang cu kha tuah ko e lo ah holh bak lo in sarih chung na um la ka ti na tiin tuzan khi cu a ṭhat zong ṭhat lo zong ah keimah kan nau le nih keimah hmang in dei ka ti la thazaang pakhat pahnih lak khawhnak a um sual ahcun a ṭhahnem santlai tuk ka ti ruangah khan ka aw a pih bu zongah Pathian nih a ka pekmi pahrang a si caah ka aw ka pih bu zong Pathian ka thangṭhat. Atu zan ah ka aw zei ka ti la ka aw pit tuk ko asina belte atu atu pakhat te van chim ka duhmi cu life nan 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 ton dingmi thil cio nan huam dingmi thil cio zong ah hin siseh a tlamtling peng ti zeitik hmanh um lo a tlamtlin lo bu zongah confidence ngei te tuah tuah kha tuah zong hi Pathian pekmi pahrang ah aa tel ve ti zong kha ka han vun chim chih ka duh. Nan tlamtling peng la lo zeitik hmanh zong ah tlamtlin peng in zeitik paoh ah khi tlamtlin peng lo hlawhtlin peng ti khi um a um khi aumi hmuh nan ngah hnu zong ah khin a um tuk a um a um tuk lem la lo. Tlamtlin lo caan zong um lai, a simpit lo caan zong um lai. Asina bel tiin no nan sauh lo hi calcang ngai tiin nan nan kal chih nan tuah chih zong kha biapi fawn. E mah te zong kha atu zan zong ka tlamtling lo tuk asina bel tiin ka ka or hna fak tuk asina bel tiin ka tuahmi cungah Pathian nih a ka umpi timi confidence ka ngei. Nan sinah biaruahnak khawh caan ṭha ka ngeih tikah hai kaa lawm tuk. Atu cu nanmah lei in theih nan duhmi Halnak an duhmi halnak caan si lai. Zeidah theih nan duhmi maw? Sianginn na dih lai. Sianginn ka dih cang. Sianginn ka dih cang ka dawt. Okay, ဆိုလို့ရှိရင် Laiholh Laiholh nan Laiholh um Ka vun laklawh ngai mu cu Laiholh kan thei pah lo nan ti. Okay, mati si ahcun tuzan tuzan hi cu uh, uh, Kawl holh khi cu a zungzal tein uh, leng nan chuahnak zong kan nan hman nan hman kan hman peng ko tikah khan atu cu kanmah Laimi Laiholh te bak in uh, caan hman a si tikah khan Laiholh in ka chim ko lai. A ruang cu Laiholh cawnnak zong si, uh, Bible cawnnak zong si, life experience sharing zong si. E tuzan ah hin uh, ka bia zong a sau lai caah nan uh, ngakchia kan nau le caah kan nau le caah ka life i kaa tlaihmi kaa tlaihmi uh, pathum kan chim hna lai. Eh, mah kan, uh, mah kan chim hna tikah hin nanmah ca zong ah kan hun santlai a si lai ti zong zumhnak ka ngei. A pakhatnak ah Pathian le ngandamnak. A pakhatnak ah Pathian le ngandamnak. A ruang cu kannih cu Khrihfa kan si. Pathian a nungmi Pathian a biami kan si. Zei thil kan tuah paoh ah Zei thil a fate kan tuah zongah, a ngan kan tuah zongah Pathian sinah hal, Pathian sinah lawmhnak bia chim hi dai kan daithlang lo ding. Pakhatnak a kaa tlaihmi si. Pahnih, dah ngandamnak cu zei ruang dah aho cu zei thil kan tuahmi paoh kan ngandam lo ahcun Cheṭahlan an timi khi Kawl nih Cheṭahlan an timi khi uh, kar khat kan kar khat khi kan hnu peng. Ngandam lo ruangah hin thil a tlolhmi a tam tuk. Mah ruangah hin ngandamnak zong hi a biapi tuk. A pakhatnak ah Pathian, a pahnihnak ah a pakhatnak ah Pathian le ngandamnak. Okay, Andrew timi nih a kut a vun clear zeidah hal na ka duh mi maw? Andrew nih a kut vun clear i hal a ka duh mi maw? hmeh sualmi ma si hnga. Inn ah na ra bal ko. Zeitin Andrew? Kan inn ah na ra bal ko kha. A sama. Na mui lang lo cu. Okay, mati si ahcun ka van peh ṭhan lai maw? A pakhatnak ah tunai kha zei ka ti cu pakhatnak ah Pathian le ngandamnak si ko lo maw? Pakhatnak ah zei thil kan tuahnak paoh ah thil hmete zong siseh, thil nganpi zong siseh, kan cawlcanghnak kip paoh ah a hmasa bik ah Pathian kan i hngatchan a hau. Kan cun pahnihnak ahcun kan ngandam, ngandam hrimhrim ka hau. Na ngandam lo ahcun uh, na ngandam lo ahcun zei thil nan tuahnak paoh zongah khan uh, zei ka ti lai zei thil zei zei thil hmanh ngandam lo zei thil taktak hmanh aa tuah kho lo. Nan ngandam nan thinlung duhnak lawng nih zei thil hmanh tuah kho lo. Nan pum in nan tuah a hau, nan pum in nan cawl a hau, nan thluak in nan ruah a hau, nan pum nan kutke nan cawl a hau si ko lo maw? Mah ruangah khan a pakhatnak bik ah ngandamnak le Pathian a biapi bik. A pahnihnak ah kan duhmi cungah lungdong lo tein i zuam biapi fawn. A pahnihnak ah uma thil pakhat na duh na duh ko asina belte in i zuamnak le i zuam duhnak thinlung le lungdong lo tein na pehzulh lo a si ahcun na thinlung na duhnak sawsawh lawng in khan zeitik hmanh ah na phan kho la lo. Upama ka hin hmailei ah fimthiamnak sang in fimthiammi minung pakhat si na va duh hnga. Asina belte in ca na rel lo le cawnnak siasiamah te sin i cawnnak na ngeih lo le naa zuam lo a si ahcun mah kha na phan kho lai lo. I kha bantuk kha si zei thil nan tuah paoh ah zei thil a hme ti zong siseh a nganpi nan a nganpi zong siseh zei thil kan tuah paoh ah hin lungdong lo tein i zuam, lungdong lo tein caan pek, lungdong lo tein uh, zei ka ti lai nikhat khat ahcun a theipar um te ko lai timi ruahchannak in lungdong lo tein pehzulh peng kha a hau. Mah kha pahnihnak a biapi tukmi si. E, pakhatnak ah Pathian le ngandamnak, pahnihnak ah lungdong lo tein i zuam. A pathumnak ah zeidah si ti si ahcun um, zeidah a pathumnak ah hin zeidah si khua na ruah khua na ruah i na idea kha idea na ruahmi kha latṭuih in a tak in na tuah a hau. Na tuah lo cun khua cu ṭha ṭha na ruat ko lai. Khua cu hika kan nau le cu um for example ka hin ngakchia nan si rih tikah ka hin uma ka hin Mirang ca English class a ngeimi zong nan um lai cheukhat cu cheukhat cu a thiammi zong nan um lai cheukhat cu a thiam lomi zong nan um lai. As tikhin Okay, YouTube zong in ka zoh te lai silole za zong ah ka practice te lai na ti ko hnga. Asina belte na ruahnak ah khan cun schedule zong hi bantuk in kaa chiah lai. Schedule zong ṭha tein ka sui lai tin na ruah na ruah ko hnga. Ṭha mah na ruahmi thil kha a ṭha tukmi thil si ko. Asina belte in na na tuah taktak lo a si ah khan cun zeihmanh na ruahnak lawng nih khan thil thil a kal ti lo. Mah ruangah khan khua ṭha idea ṭha nan ruahmi kha latṭuih in account khawh a hau. Mah kha life ah hin aho paoh ngakchia, upa, mino, tar kan dihlak in kan i khat dih. Mah pathum hi keimah ka caah cun a biapi bik si. I i keimah nih kaa tlaihmi tips a si ka ti lai ti. I mah tik ah hin pakhatnak ah Pathian ngandamnak, pahnihnak ah Pahnihnak ah lungdong lo tein i zuam. A pathumnak ah na idea a ṭha tukmi na idea kha na idea a ṭha tukmi kha reality ah tuah. Mah pathum na tuah mah pathum hi a dang tampi khi a dang tampi khi ruah lem loin mah pathum te hi i zuam chun law na tuah chun ahcun atu ummi kan naule kan naule chungah hin hmailei zong fimthiam a chuak ding nan tampi doctor zong nan tampi engineer zong nan tampi mah lawng hmanh si loin ram uk ram uk kho tu ding tiang hmanh ka hin kan ngakchia ngakchia kan naule tete hin tampi nan i tel. Mah tikah hin atu a dang thil tampi khi tuak rih loin mah pathum te hi mah pathum te hi a pakhatnak Pathian ngandamnak a pahnihnak ah nan duhmi cungah lungdong lo tein i zuam lungdong lo tein i tlaih chih zeidah ka duh zeidah ka huammi si i fian lungdong lo tein i tlaih chih a pathumnak ah zeidah si ti si ahcun atu nai na idea khua na ruah i a ṭha tukmi na idea kha reality ah zeitindah ka tuah khawh lai mah ka ruahmi ka idea hi zeitindah account che ka tuah khawh lai timi lam na kawl peng a si ahcun thil fa a ti na tuah zong siseh thil nganpi na tuah zong siseh aumi hmuh nih na hnu lei an zulh peng fawn lai aumi hmuh nih dai ka lai aumi hmuh ti tikah aumi hmuh hi direct pin vok te ho hmanh ning a si lo a karlak ah struggle tampi sungzatlaknak a tampi a karlak ah nan ngaihchiat caan zong le nan lungdongh caan zong le asina belte in a pahnihnak point ka chimmi ka zei ka ti lungdong lo tein tlaih tein kal peng kha mah nih khan aumi hmuh cu aumi hmuh lam ah an kalpi ko hna lai ti kha ka hin tlawmpal te chim ka duh. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. A ka chimmi tlawmpal te mah a chim pathum te hi nan life ah nan i tlaih khawh ve a si ahcun keimah ka ca keimah tuzaan i sharing kan tuahmi hna hi sullam ngei tuk salai ti zong kha ka hin sullam ngei tuk in khin keimah nih khin ka thinlung ah khin zei ka ti hnga ka thinlung kan lawmhnak in ka khat ve hnga. A dang thil tampi nan tuah a dang thil tampi nan tuah khawh lo hmanh ah mah pathum te tal hi cu nan zulh a si ahcun hmailei nan kar hlannak ding ca bawmtu a si hrimhrim lai ti kha ka hin tlawmpal te chim ka duh. Nan zate cung lunglawmhnak tampi ka ngei.